האלט מיר דא דף כ"ב עמוד ב'. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו, אז מ'האט געזען א באנטש פון זאכן וואס זענען שלו, און די רול אפשר וואס אונז האמיר געזאגט איז בעצם עס זענען געוויסע קאמערשעלייזד אייטעמס אדער געוויסע זאכן וואס זענען אין רשות הרבים. לאמיר זעהן. כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו. כריכות זענען בינטלעך פון תבואה, קליינע באנדלס פון תבואה. היי, תבואה. אמר רבה, אפילו בדבר שיש בו סימן. אפילו, דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה דא. רבה זאגט אז דאס אז כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו מען קען עס נעמען, איז אפילו אויב די כריכות האבן א סימן. אלמא, לכאורה פארוואס? יא, טראכט אריין, ס'האט א סימן, פארוואס עפעס וואס האט א סימן זאל מען קענען נעמען? איינער האט א סימן האט ער זיך נישט מייאש געווען. ביז יעצט האבן אונז פארשטאנען אז עפעס האט א סימן איז מען זיך נישט מייאש, זאגט רבה, אלמא קסבר רבה, סימן העשוי לידרס לא הוי סימן. און לאמיר פשוט ענדיגן, רבא אמר, לא שנו אלא בדבר שאין בו סימן, שיש בו סימן חייב להכריז, אלמא קסבר רבא סימן העשוי לידרס הוי סימן. ס'איז דא א מחלוקת רבה און רבא, וואס איז די מחלוקת? אויב סימן העשוי לידרס הוי סימן אדער נישט, דאס מיינט, אויב ס'איז דא א סימן וואס ס'איז דא פאטענשאל, ס'איז דא א טשענס אז די סימן גייט מען אנטרעטן און ס'גייט פארלוירן ווערן, יא, עפעס וואס מ'טרעט אן איז עווענטשעלי די סימן גייט ווערן אראפגעריסן אדער צוטרויטן, ס'גייט שוין נישט זיין רעקאגנייזעבל. די שאלה איז ווען איינער, מיר גייען אביסל א סטעפ פריער, ווען איינער פארלירט א בינטל פון תבואה וואס האט אויף דעם א סימן העשוי לידרס, דאס מיינט לאמיר זאגן אז עס האט א פאני נאט אדער עפעס אזא פאני זאך, כ'ווייס נישט וואס ס'איז, און יעצט די סימן, איך האב פארלוירן אזא בינטל פון תבואה, וואס טראכט איך? רשות הרבים. איך טראכט אקעי, ס'האט א סימן איינער גייט עס מיך צוריק געבן, אדער טראכט איך ניין וואס דאס מענטשן גייען טרעטן אויף דעם, קיען גייען טרעטן אויף דעם, די סימן גייט זיכער פארפאטשקעט ווערן און פארלוירן ווערן, און ממילא איז ער זיך יא מייאש, דאס איז מחלוקת רבה און רבא. דאס איז סענטראל פאר די נעקסטע עמוד אדער מער. סאו דאס איז, אונז גיימער, אונז גיימער דרייען די סוגיא ארום און ארום, סאו מען דארף געדענקן די יסודות. די יסודות איז נאר, ס'איז דא אפאר מחלוקת. מחלוקת נאמבער וואן, ס'איז דא א מחלוקת רבה און רבא אויב סימן העשוי לידרס, א סימן וואס קען צוטרויטן ווערן, הייסט דאס א סימן אדער נישט? ווען איינער פארלירט עפעס וואס האט אויף דעם א סימן וואס קען צוטרויטן ווערן, הוי סימן איז ער זיך מייאש און אויב איז ער זיך מייאש וואלט איך געזאגט לא הוי סימן, אדער זאג איך ניין ס'איז אויב ער זאגט איך האב א סימן מסתם וועט עס בלייבן און וועגן דעם איז עס א סימן. יעצט ווען רבה האט איינגעזעצט אונזער משנה אז כריכות ברשות הרבים הרי שלו אפילו מיט א סימן, איי ס'האט א סימן פארוואס נישט נוטל ומכריז? ס'האט א סימן אבער די סימן איז עשוי לידרס ווייל ס'איז רשות הרבים, ס'איז א קליינע בינטל אין רשות הרבים מ'גייט עס אנטרעטן. איכא דאמרי, ס'דא וואס לערנען די מחלוקת נישט אלס א פירוש אויף אונזער משנה, נאר אלס א דירעקט מחלוקת. איכא דמתני לה שמעתא באפי נפשה, סימן העשוי לידרס. רבה אמר לא הוי סימן, רבא אמר הוי סימן. פיין. יעצט ווער גאנא טריי טו פיינד אוט וואס האלט אונזער משנה. תנן, כריכות ברשות הרבים הרי שלו. ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה אז כריכות ברשות הרבים, וואס איז די הלכה? הרי אלו שלו מ'קען עס נעמען. ס'שטייט אין די נעקסטע משנה, ברשות היחיד, נוטל ומכריז. סאו דא שטייט אזוי, די זעלבע בינטל, אויב ער איז אין רשות הרבים קענסטו עס נעמען, אויב ער איז אין רשות היחיד דארפסטו עס צוריק געבן. יעצט זאגט די גמרא א אבוויעס פראבלעם. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. אויב זאגסטו, בשלמא אויב דו זאגסט אז דאס האט יא א סימן, קענסטו זאגן אז די סיבה איז וועגן דעם רשות היחיד דארפסטו עס צוריק געבן ווייל ס'האט א סימן, רשות הרבים אפילו עס האט א סימן איז א סימן העשוי לידרס, און וועגן דעם איז רשות הרבים הרי אלו שלו. אבער אויב דו זאגסט אז סימן העשוי לידרס הוי סימן מוזטו איינזעצן אז דער בינטל האט נישט קיין סימן. רייט? ווייל דו זאגסט ווייל אויב ס'וואלט ווען געהאט א סימן איז רשות הרבים וואלט עס געווען נוטל ומכריז. איז אויב אזוי פון דעם אז רשות היחיד און פון דעם רשות הרבים לויט רבא פון דעם אז אז עס אויב לויט רבא וואס רבא האלט סימן העשוי לידרס הוי סימן מוז זיין אז דער בינטל תבואה אין רשות הרבים האט נישט קיין סימן. רייט? ווייל ווען ס'האט א סימן איז אפילו ס'איז עשוי לידרס נאך אלץ הוי סימן. פיין איז אויב אזוי פארוואס רשות היחיד נוטל ומכריז? מאי מכריז? פארשטייסט? נישט דא וואס מכריז צו זיין. אויב דו האלטסט אז סימן העשוי לידרס הוי סימן, לא איים סארי, לא הוי סימן, איז פשט אז דאס האט א סימן, און היות ס'איז אין רשות הרבים, ס'שטויסט זיך אויף מענטשנ'ס פיס, איז עס דעמאלטס א סימן העשוי לידרס, און ממילא די סימן ווערט פארלוירן איז לא הוי סימן. מה שאין כן אויב, אויב, אויב דו האלטסט אז, אויב דו האלטסט, אין רשות היחיד פשוט האט א סימן. ס'איז נישט, מענטשן טרעטן, ס'איז נישטא אין רשות היחיד. אבער אויב דו האלטסט אז סימן העשוי לידרס, הוי סימן, דעמאלטס מוז זיין, מוז זיין אז אין רשות הרבים האט ער נישט קיין סימן, ווייל דעמאלטס איז אויב אזוי, אויב ס'האט נישט קיין סימן רשות הרבים האט ער נישט קיין סימן רשות היחיד, מאי מכריז? דאס גייט די גמרא פרעגן. לאמיר זען אינעווענדיג. תנן. כרוכות ברשות הרבים הרי אלו שלו ברשות היחיד נוטל ומכריז, היכי דמי, אי דלית בהו סימן, אויב ס'האט נישט קיין סימן, איז ברשות יחיד מאי מכריז, וואס רופט ער אויס רשות היחיד, אלא לאו דאית בהו סימן, מוז זאגן ס'האט יא א סימן און וועגן דעם רשות היחיד האב איך וואס מכריז זיין, וקתני ברשות הרבים אין א מצב ווי ס'האט יא א סימן, הרי אלו שלו אלמא סימן אסור לידרס לא הוי סימן. תיובתא דרבא. אמר לך רבא ניין, מ'גייט דא אריינמישן נאך א פעקטער. לעולם דלית בהו סימן, ס'האט נישט קיין סימן. און היות ס'האט נישט קיין סימן איז וועגן דעם רשות הרבים איז הרי אלו שלו. איי אויב ס'האט נישט קיין סימן איז ברשות יחיד מאי מכריז? ודקאמר ברשות יחיד מאי מכריז? מכריז מקום. איך רוף אויס איך האב געטראפן עפעס אין יענע און יענע פלאץ. איך האב געטראפן עפעס ליגן שיינערהייט אונטער די געיט אין אין א רשות היחיד. איז דעמאלטס אויב דו ווילסט עס אויב דו ווילסט עס איז איז ברענג זאג מיך וואס ס'איז, ס'איז נישטא קיין סימן אויף דעם, איז דו זאג וואס ס'איז, ס'קען זיין דאס איז נישט גענוג גוט ווייל קען זיין מענטשן האבן אדורכגעוואקט און זיי האבן עס געזען, תוס' האלט אז מ'רופט אויס איך האב געטראפן בינטלעך אין תבואה, און אויב דו ווילסט עס קום זאג מיך וואו ס'איז געווען, דאס איז שוין א שווערערע זאך, און דאס דאס מיינט מקום, על כל פנים די סימן איז די סימן איז די מקום דא, רייט? דאס איז די. בינטלעך תבואה איז נישט קיין מקום דעמאלטס. וואס? לויט תוס' בין איך מכריז, איך האב עפעס געטראפן, איך האב געטראפן בינטלעך תבואה. דו ווילסט דו ווילסט עס האבן? זאג מיך וואו איך האב עס געטראפן. ניין דאס איז די מקום. זאג מיך וואו איך האב עס געטראפן. ניין ער איז ניין ער איז מכריז די ח ער איז מכריז ככרות אבער די סימן איז מקום. סא איז נישט קיין גרויסע קשיא. על כל פנים איז האבן מיר דא יעצט אוועקגעשטעלט אז ס'איז דא איין מינוט און וואס האלט רבה? רבא אמר לך לעולם דלית בהו סימן ודקאמר ברשות יחיד מאי מכריז, מכריז מקום ורבה אמר מקום לא הוי סימן, דאיתמר, ס'איז דא בכלל א מחלוקת, מקום, רבה אמר לא הוי סימן רבא אמר הוי סימן, קומט אויס דא דא צוויי אנרילעיטעד מחלוקת'ן פון רבה און רבא, איינס איז אויב סימן עשוי לידרס הוי סימן אדער נישט, די אנדערע איז אויב מקום הוי סימן אדער נישט, למעשה כדי צו קענען פארשטיין אונזער משנה גייט רבא מוזן צוזאמשטעלן די צוויי זאכן, און דאס איז אזוי, רבא האלט, עגעין, רבא האלט אז סיי מקום און סיי סימן עשוי לידרס ביידע זענען יא א סימן, ס'איז נישט צו שווער צו געדענקן. רבא האלט ביידע זענען יא א סימן, רבה האלט ביידע זענען נישט קיין סימן. איז בעצם, ס'האט נישט קיין שייכות, נאר היות רבא מוז מסביר זיין אונזער משנה, און אויב און און רבא גייט מוזן מסביר זיין אונזער משנה אז די ככרות, נישט ככרות, אז כרוכות, ברשות אז די כרוכות בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד מוזן ביידע נישט האבן א סימן, ווייל אויב עס האט יא א סימן און רבא האלט סימן עשוי לידרס הוי סימן, איז נישטא קיין סיבה ברשות הרבים פארוואס זאל זיין הרי אלו שלו, מוז רבא איינזעצן ביידע האבן נישט קיין סימן, רבא האט נישט קיין סימן וואס בין איך מכריז רשות היחיד, בין איך מכריז די מקום, וואס זאגט רבה? רבה זאגט איך האלט מקום איז עניוועי נישט קיין סימן, כ'מיין עס וואלט גארנישט עס העלפט דיך נישט עניוועי. אבער על כל פנים רבה און רבא האבן צוויי מחלוקת'ן, סימן עשוי לידרס איז מחלוקת נאמבער וואן, מקום איז מחלוקת נאמבער טו. פיין. תא שמע, כרוכות ברשות הרבים. די בינטלעך, הרי אלו שלו ברשות יחיד נוטל ומכריז. דערווייל דאס איז די הלכה פון די משנה. והאלימות, און גרויסע ריזיגע בינטלעך, אזוי ווי יוסף הצדיק'ס חלום, יא ווען דו טראכסט פון הנה אנחנו מאלמים אלומה בתוך השדה, והנה קמה דלת וגם נצבה, רעדט מען נישט פון קיין קליינע פיצי אלומה, מ'רעדט פון גרויסע ריזיגע רעבישע, איז דעמאלטס, אקעי, איז. כרוכות ברשות הרבים הרי איז אלומות בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז. יא? יא, דזשאסט יא, איך האלט אינמיטן שיעור, אקעי? האלא? יא? ווי האלטן אונז דא? תא שמע, כרוכות ברשות הרבים הרי אלו שלו ברשות יחיד נוטל ומכריז, והאלימות בין ברשות הרבים בין ברשות יחיד נוטל ומכריז, רבה היכי מתרץ לה רבא היכי מתרץ לה, דאס איז שווער לויט ביידע, ווייל ווייל דא מצד אחד איז עס ביידע דארפן דיך מסביר זיין פארוואס אלימות זענען אנדערש, אויב האלטסטו אז א סימן עשוי לידרס הוי סימן, איז די אלימות האבן א סימן איז וואס א חילוק, אויב האלטסטו אז זיי האבן נישט קיין סימן איז איז ווייטער איז ווייטער איז איז אלומות איז אזוי בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז איז אזוי אויב איז דא דא א סימן רבא זאגט אז ס'האט נישט קיין סימן רבא זעצט איין אונזער משנה אז ס'איז נישטא קיין סימן אויב ס'איז נישטא קיין סימן איז דעמאלטס פארוואס אלומות ברשות הרבים איז איז זאל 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 זיין נוטל ומכריז ס'האט דאך נישט קיין סימן רייט? ס'האט דאך נישט קיין סימן וואס ביסטו מכריז מאי מכריז? און און רבה רבה וואס האט געזאגט אז רבה וואס האט געזאגט אז לא הוי סימן אז סימן עשוי לידרס לא הוי סימן איז ווייטער. וואס איז די נפקא מינה? פארוואס? מיינינג ביידע דארפן דאך מסביר זיין וואס אלימות איז אנדערש ווי כריכות. פיין. איז אלימות בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז. רבה מתרץ לטעמיה רבה מתרץ לטעמיה בסימן. רבה וועט דיך זאגן אז עס האט א סימן. רבא מתרץ לטעמיה במקום. יעצט גיימיר מסביר זיין וואס אונז מיינען מיר דא צו זאגן. עגעין. ניין, נישט אינגאנצן. לאמיר לאמיר עס פשוט אוועקשטעלן. אונז האמיר דא געהאט א מחלוקת רבה און רבא, די פריימערי מחלוקת איז געווען סימן העשוי לידרס, א סימן וואס מען גייט צוטרעטן, הוי סימן אדער לא הוי סימן. פיין. יעצט, אונז האמיר מסביר געווען די משנה, יעדער האט מסביר געווען די משנה אזוי ווי עס איז. דער רבה האט מסביר געווען די משנה אז ס'האט א סימן, וועגן דעם ברשות היחיד נוטל ומכריז ברשות הרבים סימן העשוי לידרס ווערט די סימן פארלוירן, און רבא האט מתרץ געווען אז ס'האט נישט קיין סימן, רבא האט מסביר געווען ס'האט נישט קיין סימן, און ברשות היחיד איז מכריז מקום. יעצט אלימות שפילט נישט מיט די רולס דא, ווייל אלימות איז בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד איז נוטל ומכריז, פארוואס איז רבה מתרץ לטעמיה רבא מתרץ לטעמיה לאמיר זען. רבה מתרץ לטעמיה בסימן אז וואס? כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו, פארוואס כריכות משום דמידרס אזוי האבן מיר שוין געזען אז בעצם ס'האט א סימן, און די סיבה פארוואס ברשות הרבים כריכות איז הרי אלו שלו איז ווייל משום דמידרכי, ווייל מידרסי ווייל מ'טרעט אויף דעם און ס'פארלירט די סימן. ברשות היחיד נוטל ומכריז דלא מידרסי, רשות היחיד טרעט מען נישט, נישט דא אזויפיל מענטשן, מ'גייט נישט טרעטן אויף דעם ממילא די סימן גייט נישט פארלוירן ווערן. ואלימות, אפילו רשות הרבים אויכעט איז נישט מידרסי, פארוואס? ואלימות בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז כיוון דגביהין לא מידרסי ווייל ס'איז זייער הויעך, ס'איז זייער גרויס, מ'קען, ס'איז נישט פראקטיש צו טרעטן אויף דעם בכלל, און ממילא די סימן גייט נישט פארלוירן ווערן. פיין. רבא מתרץ לטעמיה במקום אז די סימן איז מקום, אז זאגט ער וועט זאגן אזוי, כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו דמנשטפי, מקום איז נישט קיין סימן, פארוואס? עגעין, די חפץ, די כריכות האבן נישט קיין סימן, רייט? ווייל רבא האלט דאך אז סימן העשוי לידרס הוי סימן, ממילא מוז ער איינזעצן די משנה אז דאס האט נישט קיין סימן. אויב ס'האט נישט קיין סימן, איז מקום איז נישט קיין פעקטאר אין רשות הרבים, ווייל ס'איז מנשטפי. ס'איז אזוי ווי די ווארט וואס דו האסט נעכטן ליב געהאט פון די סליחות. מנשטפתן איז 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 דמנשטפי. מנשטפי מיינט ארומשטויסן, נישט דארט, דארט מיינט עס געשריבן, אבער דא דא מיינט עס מנשטפי מיינט ארומגעשטויסן. איז עפעס איז ארומגעשטויסן און ממילא נישט קיין סימן ברשות הרבים, ברשות היחיד, נישטא אזויפיל מענטשן מ'גייט נישט ארומשטויסן. איז זאגט ער אזוי, כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו דמנשטפי, ברשות הרבים חייב להכריז דלא מנשטפי, מ'שטויסט נישט ארום, ואלימות בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז, כיוון דאקירי לא מנשטפי. אז איז העווי, די אלימות זענען העווי און ממילא מען שטויסט עס נישט ארום, ס'איז נישט פראקטיש ארומצושטויסן, ס'קומט נישט אויס, און היות מען שטויסט נישט ארום איז די מקום וואס נארמאל רשות הרבים איז מקום נישט קיין סימן ווייל מען שטויסט זאכן פון איין פלאץ צום צווייטן, אבער א גרויסע העווי זאך איז א סימן אויף מקום, אויב דו האלטסט אין דזשענעראל אז מקום איז א סימן, איז דעמאלטס אפילו רשות הרבים ביי א העווי זאך גייט זיין א סימן. תא שמע, ככרו של נחתום, לאופס פון ברויט פון א בעקער, איז דעמאלטס הרי אלו שלו, הא של בעל הבית, וואס דאס איז די נעקסטע משנה, אז ככרו של בעל הבית איז נוטל איז חייב להכריז. פארוואס? וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא של בעל הבית מאי טעמא, כיוון דאית בהו סימן דמאי דידהו ריפתא דאיניש איניש הוא, און ולא שנא רשות הרבים ולא רשות היחיד נוטל ומכריז. אז וואס וואס שטייט אין די נעקסטע משנה, וואס די גמרא בעצם מדייק פון אונזער משנה, אז ככרו של נחתום, א בעיקערי, א לאוף וואס קומט פון א בעיקערי, אזא זאך איז הרי אלו שלו, ווייל די בעיקערי האט איין לאוף פען, אדער צוויי, וואס יעדער קען, אזא חלה מיט אזא חלה, און יעדער איינער ווייסט, יעדער קען דיך זאגן אז דאס איז סטערן סאוערדאו און יעצט יענער, ער מאכט אזוי און ער מאכט אזוי, יעדער ווייסט, וויאזוי ווייסט יעדער? ווייל סוף כל סוף, דאס איז קאמערשל און דאס, אבער א פערסאנעל חלה וואס א מענטש מאכט, איז יעדער, יעדער מענטש מאכט זיך אביסל אנדערש, יא, יעדער, יעדער ווייסט אז יעדער מאכט אנדערע מיני חלות, היימישע חלות, יעדע היימישע חלה זעט אויס אנדערש, און ממילא ריפתא דאיניש איניש, דאס האט א סימן, זאגט מיר איך פארשטיי נישט. די ריפתא דאיניש איניש זאגט מען בין ברשות, דארט די משנה נישט מחלק צווישן רשות הרבים רשות היחיד. אויב דו טרעפסט א לאוף ברויט פון קארנס בעקערי דאס דאס איז די דאס איז אקראס די באורד בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד קענסטו עס נעמען פארוואס עס האט נישט קיין סימן. מה שאין כן אויב דו טרעפסט מיין ווייב'ס חלות דאס איז בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד דארפסטו מכריז זיין. איך פארשטיי נישט וואס ביסטו מכריז רשות הרבים. אויב דו האלטסט אז סימן העשוי לידרס אויב לויט רבה רבא רבה, לויט די רבה וואס האלט סימן העשוי לידרס לא הוי סימן, איז וואס וואס איז סימן איז דא אויף די חלה? וואס איז סימן איז דא אויף די חלה? דו זאגסט דאך אז א סימן וואס מ'גייט אנטרעטן איז זיך א מענטש מייאש ווייל ער זאגט נע מ'האט שוין מסתם אנגעטרעטן און די סימן איז פארלוירן געווארן. איז אויב דו טרעפסט א היימישע חלה אויפן גאס דארפסטו עס מכריז זיין. פרעגט די גמרא וואס ביסטו מכריז? ס'האט נישט קיין סימן מ'האט שוין אנגעטרעטן. וואס איז די תירוץ? וואס איז די אבוויעס תירוץ פון די גמרא? א חלה טרעט מען נישט אן. אין מעבירין על האוכלין. מ'זעט א חלה ליגן אויף די ערד מ'הייבט עס אויף. מ'לאזט עס נישט דארט זיצן. איי, גוים זענען דאך מקפיד נישט אויפצוהייבן. גוים הייבן טאקע נישט אויף. אבער גוים גייען עס נישט אנטרעטן ווייל זיי האבן מורא פון כישוף. זאגט די גמרא איי בהמות? בהמות זענען דאך נישט טראכטן דאך נישט. אין הכי נמי מ'רעדט פון א פלאץ וואס איז נישט דא קיין בהמות. על כל פנים איז. קומט אויס אזוי, אויב דו האלטסט אז סימן העשוי לדרוס לא הוי סימן, עסטו מוזן זאגן אז מ'טרעט נישט אויף עסן, און וועגן דעם איז א היימישע חלה אויפן גאס בלייבט נאך די סימן איז מעינטעינד. לאמיר עס לערנען אינווענדיג, זאגט די גמרא. אלמא סימן העשוי לדרוס הוי סימן, פון דעם אז דו זעסט אז דו דארפסט מכריז זיין א היימישע חלה, מוז זיין אז סימן העשוי לדרוס הוי סימן, ווייל אויב נישט וואלט מען עס שוין געהאט אנגעטרויטן אין רשות הרבים און די היימישע חלה וואלט פארלוירן זיין סימן. תיובתא דרבה אמר לך רבה ניין, התם היינו טעמא משום דאין מעבירין על האוכלין, פרעגט די גמרא כגויים, גויים חיישי לכשפים, והא איכא בהמה וכלבים, בתרא דלא שכיחא בהמה וכלבים. פיין, ביוטיפול. לימא כתנאי. איז די לימא כתנאי גייט דרייען, מ'דארף דאן זיין אביסל גרייט. די לימא כתנאי גייט נעמען א אינעסענט הלכה פון אונזער משנה וואס האט לכאורה נישט קיין שום שייכות מיט די גאנצע זאך. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז די גאנצע ליסט איז הרי אלו שלו. יעצט רבי יהודה האט צוגעלייגט א קעוויאט. רבי יהודה האט צוגעלייגט אז אז עס איז דא אמאל וואס אפילו די אלע זאכן פון די משנה איז אויכעט נוטה למכריז ווען אויב ס'איז דא אין דעם ככר ובתוכו מאוס, רייט, עיגול ובתוכו חרס, האט א עיגול עיגולא דבילה וואס האט אין דעם א שטיקל חרס, אדער א ככר וואס די זאכן בעצם איז הרי אלו שלו, אבער אויב איז דא אין דעם א שטיקל חרס איז דאס א סימן. די גמרא פארשטייט אז די תנא קמא דינגט זיך, רבי יהודה קומט זיך דינגען, יא, תנא קמא זאגט עיגולא דבילה הרי אלו שלו, רבי יהודה זאגט אויב ס'איז אריינגעפאלן אין דעם א חרס איז נוטה למכריז. וויל די גמרא זאגן אזוי, מ'קען דא לערנען די משנה אויף א אופן ווי ס'גייט אויסקומען אז די משנה האנדלט די מחלוקת פון וואס אונז האבן יעצט געזען אויב סימן העשוי לדרוס אדער נישט. לאמיר זען ווי אזוי. לימא כתנאי רבי יהודה אומר כל דבר שיש בו שינוי חייב להכריז כיצד מצא עיגול בתוכו חרס ככר בתוכו מאוס. זאגט די גמרא אזוי מכלל תנא קמא סבר הרי אלו שלו. נו וואס איז די מחלוקת? וואס איז די מחלוקת? זאגט די גמרא אזוי סברוה כולי עלמא סימן הבא מאליו הוי סימן. ס'איז דא דא נאך א פעקטאר וואס דאס הייסט סימן הבא מאליו. דאס מיינט אז ס'דא געוויסע סימנים וואס קען זיין זענען געשען קאאינצידענטלי, זענען געשען מאליו, אבער נאכדעם האט מענטש געזאגט העי, למעשה דער ככר איז אריינגעפאלן דארט א חרס, קול, יעצט האב איך א סימן. יא, מיניג, די שאלה איז דאס סימן הבא מאליו איז הייסט א סימן אדער נישט? מיניג, דאס ווען א מענטש פארלירט אזא זאך, טראכט ער אין קאפ, למעשה יענץ איז געווען די וואן וואס האט געהאט די חרס אין דעם, און ממילא איז עס א סימן, אדער ער האט געטראכט, מענטשן גייען טראכטן אז ס'איז א מיסטעיק, נו, קיינער גייט נישט טראכטן אז דאס איז א. מיניג דער וואס פארלירט עס, זיין ייאוש ווענדט זיך וואס ער, וואס ער, וואס זיין, וואס זיין איידיע איז פון דעם וואס מענטש גייט עס טרעפן. די מענטש וואס גייט עס טרעפן גייט טראכטן, אה, דא דא עפעס אינטערעסאנטע עיגולא דבילה וואס האט אין דעם א חרס, איז דאס, דאס איז, דאס איז עפעס אנדערש, אדער גייט טראכטן, מסתם איז אריינגעפאלן, סימן הבא מאליו. איז די, וואס, די מחלוקת איז נישט וואס די מענטשן טראכטן, מחלוקת איז, מחלוקת אמוראים וואס זיי האלטן איז די מצב אויף אזא אופן. איז סימן הבא מאליו קען מען טראכטן אז ס'איז יא א סימן, ווייל סוף כל סוף די עיגול האט אין דעם א חרס, איז ממילא דאס א סימן, אדער נישט, פיין. איז די גמרא לאמיר זאגן אז ביידע סיי רבי יהודה און סיי די תנא קמא ביידע האלטן סימן הבא מאליו איז יא א סימן. יעצט, א עיגול דבילה איז דאך א פוד. נו, עיגול דבילה לאמיר זאגן ביידע האלטן אז מ'טרעט יא אויף עסן. סאו וואס גייט יעצט אויסקומען? ביידע האלטן מען טרעט אויף עסן. ביידע האלטן אז בעצם דאס איז יא א סימן. איז אויב אזוי וואס איז די מחלוקת? בינגאו! די איינציגסטע מחלוקת קען זיין איז אויב סימן העשוי לדרוס איז א סימן אדער נישט. ווייל דא רעדסטו פון עפעס וואס האט א סימן. פארוואס? ווייל אונז האלט מיר אז סימן הבא מאליו א עיגול דבילה וואס האט אין דעם א חרס איז יא א סימן. און אונז האלט מיר אויך אז מען טרעט יא אויף עסן. ווייל אויב נישט איז נישט אינטערעסאנט איז נישט דא קיין מחלוקת דא, און ממילא האט מען א פערפעקט מחלוקת. תנא קמא האלט אז ס'איז נישט קיין סימן ווייל סימן אז סימן העשוי לדרוס לא הוי סימן, און רבי יהודה האלט אז ס'איז יא א סימן ווייל סימן העשוי לדרוס הוי סימן. גארדזשעס. זאגט די גמרא, סברוה דכולי עלמא סימן הבא מאליו הוי סימן, מעבירין על האוכלין מ'טרעט יא אויף עסן, מאי לאו סימן העשוי לדרוס קמיפלגי מעשה הא לא הוי סימן הא הוי סימן. אמר רב זביד משמיה דרבא, זאגט רב זביד בשם פון רבא, ניין, ס'איז נישט גוט. יעצט רבא עגעין האט דא א נגיעות אין די נושא, ווייל רבא איז דער וואס האלט אז סימן העשוי לדרוס איז יא א סימן. זאגט ער אזוי, יא א סימן. אי סלקא דעתך דקסבר תנא קמא סימן העשוי לדרוס לא הוי סימן. זאגט ער איך פארשטיי נישט, איז ווי אזוי האסטו עס איינגעזעצט? דו האסט איינגעזעצט תנא קמא האלט אז די סיבה פארוואס מען קען נעמען א עיגול דבילה וואס האט אין דעם א חרס איז ווייל ס'איז א סימן העשוי לדרוס און מענטשן גייען עס אנטרעטן. זאגט ער אויב אזוי מאכט דאך נישט קיין סענס. אויב אויב דו האלטסט אז תנא קמא סימן העשוי לדרוס הוי סימן מעבירין על האוכלין ככרו של בעל הבית ברשות הרבים אמאי מכריז. וואס איז די נעקסטע הלכה אין די משנה? אז ככרו של בעל הבית איז אין די נעקסטע משנה גייט שטיין אז היימישע חלות דארף מען מכריז זיין. דו האסט דאך יעצט געענדיגט זאגן אז מען טרעט אויף עסן און און סימן העשוי לדרוס לא הוי סימן. עס מאכט דאך נישט קיין סענס מיניה וביה, דו קענסט נישט זאגן ביידע זאכן. דו קענסט נישט זאגן אז א עיגול דבילה שבתוכו חרס. הייסט נישט קיין סימן, ווייל מענטשן טרעטן אויף עסן, און עסן וואס האט א סימן פארלירט די סימן, איז נזה אויב אזוי איז א היימישע חלה, איז דו קענסט זאגן ביידע, ס'איז יו קענט האוו איז ממילא אפגעפרעגט. איז ביוטיפול, איז רבא צו, רבא האט אוועקגעמאכט אינגאנצן. יא, ער האט מוכיח געווען אז מ'קען נישט אזוי לערנען די משנה. אלא אמר רב זביד משמיה דרבא, אויב דו ווילסט דא דרייען די משנה אביסל, איז איך וועל דיר זאגן וויאזוי מ'דארף עס טון. טו עס אזוי. כולי עלמא סברי סימן לדורות הוי סימן. איי וואנדער וויי. יא, פיין. יעדער האלט אזוי ווי מיך. יעדער האלט סימן לדורות הוי סימן. אקעי. יעצט וואס איז די מחלוקת? יעדער האלט אויכעט מעבירין על האוכלין אז מ'טרעט אן עסן. והכא בסימן הבא מאליו קמיפלגי. דאס גופא די מחלוקת איז דא. א סימן הבא מאליו, אויב ס'איז אריינגעפאלן חרס אין די אין די עיגול דבילה, איז דעמאלטס דאס הייסט א סימן אדער דאס הייסט נישט קיין סימן? טראכט א מענטש אז טראכט דער וואס דער וואס פארלירט עס אז דער מענטש וואס טרעפט עס גייט האלטן ס'איז א מיסטעיק, אדער דער מענטש וואס טרעפט עס גייט טראכטן אה דאס איז א אינטערעסאנטע עיגול וואס האט א חרס, דאס דארף מען אויסרופן. דאס איז די מחלוקת. סימן הבא מאליו הוי סימן אדער נישט? ביוטיפול. יעדער האלט מ'טרעט אויף עסן. יעדער האלט אז אפילו מ'טרעט אויף עסן די סימן גייט נישט פארלוירן ווערן נאכדעם, ווייל סימן העשוי לדורות לא הוי סימן. הוי סימן, איים סארי, הוי סימן. נו וואס איז די מחלוקת? אויב דאס איז בכלל א סימן, דאס עפעס הייסט האט א סימן אדער נישט? תנא קמא וואס האלט מ'קען עס נעמען סבר סימן הבא מאליו לא הוי סימן. רבי יהודה וואס זאגט אז נאר אז מכריז סבר הוי סימן. יעצט דער רבי פארשטייט זיך וויל נישט אזוי לערנען, ווייל רבה האלט סימן העשוי לדורות לא הוי סימן, ער וויל נישט לערנען אז יעדער האלט אז אז הוי סימן, נו רבה מ'זאגט ניין פונקט פארקערט, כולי עלמא סבר סימן לדורות לא הוי סימן, ואין מעבירין על האוכלין, יעדער האלט אז מ'טרעט נישט אויף עסן, אה, מ'האלט שוין אויף א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו, מ'טרעט נישט אויף עסן, און סימן העשוי לדורות לא הוי סימן. און וואס איז די מחלוקת? ווייטער, די מחלוקת בין איך מסכים מיט דיך, די מחלוקת איז אויב סימן הבא מאליו הוי סימן אדער נישט, און וועגן דעם איז דאס די שאלה אויב די זאך האט א סימן אדער נישט, אבער א סימן העשוי לדורות האט נישט קיין סימן, א סימן העשוי לדורות איז נישט קיין סימן, והכא, יעצט, סימן העשוי לדורות איז נישט קיין סימן, אבער דאנט ווארי, ווייל דאס איז נישט עשוי לדורות. ווייל אין מעבירין על האוכלין, רייט? רבא האט דאך איינגעזעצט אז יעדער איינער טרעט אויף עסן, רבה האט איינגעזעצט קיינער טרעט נישט אויף קיין עסן, ווייל אויב מען טרעט אויף עסן איז דעמאלטס איז נישט אפילו עס איז א סימן הבא מאליו הוי סימן, פארלירט עס די סימן, יא א עיגול דבילה אפילו אויב דו גייסט האלטן ס'האט א סימן, אבער אויב מען טרעט אויף די עסן אין קיין סימן. והכא בסימן הבא מאליו קמיפלגי, תנא קמא סבר לא הוי סימן, רבי יהודה סבר הוי סימן. איכא דאמרי, איכא דאמרי נאך א וועג, נאך צוויי וועגן פון דעם, איכא דאמרי סברוה. לכתחילה האט מען געמיינט יא, יעצט מ'טוישט די סברוה. אונז זעמיר אנגעקומען פריער, איז די סברוה האט געהאלטן, מיענינג דער וואס האט אוועקגעלייגט די שאלה אויפן טיש פון די לימא כתנאי, ער האט אראפגעלייגט אויפן טיש די פרעמיס אזוי, סימן הבא מאליו איז יא סימן, און מעבירין על האוכלין. און וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז אויב סימן אויב סימן העשוי לדורות אדער נישט. יעצט די סברוה לייגט עס שטעלט עס אוועק אנדערש. כולי עלמא סימן הבא מאליו הוי סימן וסימן העשוי לדורות לא הוי סימן. די סברוה זעצט עס איין לכתחילה ווי רבה. אז סימן העשוי לדורות איז נישט קיין סימן, מאי לאו במעבירין על האוכלין קמיפלגי, מר סבר מעבירין מר סבר אין מעבירין, אויב דו האלטסט סימן העשוי לדורות לא הוי סימן, אויב דו האלטסט סימן העשוי לדורות לא הוי סימן, עפעס מען גייט אנטרעטן פארלירט די סימן, איז דעמאלטס, נישט פארלירט, האט נישט קיין סימן אין רשות הרבים, איז דעמאלטס, איז וואס איז די מחלוקת, און מען רעדט דא סימן הבא מאליו האט יא א סימן, און וואס איז די מחלוקת בנוגע די עיגול דבילה, די שאלה איז צו איז דאס א דבר העשוי לדורות אדער נישט, טרעט מען אויף עסן אדער טרעט מען נישט אויף עסן. תנא קמא האלט אז מען טרעט אויף עסן וועגן דעם פארלירט עס די סימן, און רבי יהודה האלט אז מען טרעט נישט אויף עסן און וועגן דעם מעינטעינט עס די סימן און עס איז גוט. אבער פארשטייט זיך רבא וויל דאך זיכער נישט לערנען אזוי, ווייל דאס איז כולי עלמא נישט ווי אים. איז אמר רב זביד משמיה דרבא ניין, אי סלקא דעתך סבר תנא קמא סימן העשוי לדורות לא הוי סימן ומעבירין על האוכלין, אויב תנא קמא האלט אזוי די זעלבע קשיא ווי פריער, ככרו של בעל הבית ברשות הרבים אמאי מכריז. איז וואסערע סימן איז דא ביי חלות, ביי היימישע חלות ברשות הרבים אויב מען טרעט עס אן איז פארלירט עס די סימן, און ממילא איז איז וואס איז געבליבן מכריז אלא אמר רב זביד משמיה דרבא, כולי עלמא סברי סימן העשוי לדורות הוי סימן אזוי ווי רבא, ומעבירין על האוכלין און יעדער האלט אז מען טרעט אויף עסן, והכא בסימן הבא מאליו קמיפלגי אזוי ווי מען האט פריער געלערנט, תנא קמא סבר סימן הבא מאליו לא הוי סימן און רבי יהודה סבר הוי סימן, יעצט רבה although ער האט ווי מען האט פריער געלערנט איז געווען כולי עלמא ווי אים, אבער רבה, אבער רבא האט דאך מוכיח געווען אז עס איז אוממעגליך אזוי צו לערנען, און ממילא רבה מוז אויך טוישן, מיניג רבה קען קען נישט לערנען אזוי ווי מען געלערנט פריער אז כולי עלמא סבר לא אז סימן העשוי לדורות לא הוי סימן און די מחלוקת מעבירין על האוכלין, ווייל דעמאלטס מאכט די תנא קמא נישט קיין סענס, איז רבה אמר דאך כולי עלמא סימן לדורות לא הוי סימן, ואין מעבירין על האוכלין, והכא בסימן הבא סימן אזוי ווי פריער. על כל פנים, די שאלה איז נאר וואס די פרעמיס לכתחילה געווען, אבער צום סוף איז מען צוגעקומען צו די זעלבע זאך. שארט סיכום. ס'דא דא צוויי, אונז האבן געזען אפאר אנדערע ענינים וואס קענען אדער יא אדער נישט זיין א סימן. לאמיר גיין על הסדר. די ערשטע זאך איז א סימן העשוי לידרס. דאס מיינט עפעס וואס מ'גייט אנטרעטן. און יעצט רשות הרבים איז א פלאץ ווי מ'טרעט אן זאכן, רייט? סאו, סאו עפעס וואס מ'גייט אנטרעטן, רבא האלט אז ס'איז יא א סימן, ס'מעינטעינט די סימן. איך טראכט נישט אז ס'גייט אינגאנצן זיין נישט ניכר. רבה האלט אז סימן העשוי לידרס הייסט נישט קיין סימן. יעצט, מען רעדט אפילו פאר ס'איז אנגעטרויטן געווארן, ווייל אויב ס'איז עפעס וואס גייט ווערן אנגעטרויטן, איז שוין ווען מען פארלירט עס איז א מענטש זיך מייאש ווייל ער זאגט אה ס'איז עשוי לידרס, און ממילא נישט ווערן קיין סימן. דאס איז מחלוקת נומבער וואן. מחלוקת נומבער טו איז מקום. מקום איז א סימן אדער מקום איז נישט קיין סימן? רבה האלט מקום איז נישט קיין סימן, רבא האלט מקום איז יא א סימן. דערווייל ביידע זאכן, רבה האלט ס'איז נישט קיין סימן, רבא האלט ס'איז יא א סימן. זאך נומבער דריי. מעבירין על האוכלין, אונז האבן געזען ס'קען זיין מ'טרעט יא אויף עסן ס'קען זיין מ'טרעט נישט אויף עסן, פשטות מ'טרעט נישט אויף עסן, למעשה ס'איז נישט אויסגעקומען קיין מינינג, אין הכי נמי דאס גייט זיך ווענדן צו מ'טרעט אויף עסן אדער נישט איז א גוטע שאלה, אבער בנוגע סימן דאס איז נישט האט נישט מיט הלכות סימן, הלכות אבידה מציאה סימן איז דא נאך איין שאלה און דאס איז סימן הבא מאליו, הוי סימן אדער נישט, און למעשה איז געבליבן אז לויט ביידע, לויט רבה און רבא, איז סימן הבא מאליו די נושא פון די מחלוקת פון תנא קמא און רבי יהודה אין די משנה. סימן הבא מאליו איז יא סימן אדער נישט קיין סימן? איז דא דא דריי מחלוקת אין הלכות סימן, וואסערע מין זאכן זענען סימנים אדער נישט. גיימער ווייטער. אמר רב זביד משמיה דרבא, כללא דאבידתא, א כלל אין הלכות אבידה מציאה. זעט דאך אויס רב זביד האט געלערנט גוט הלכות אבידה מציאה ביי רבא, מ'האט שוין געזען אפאר הלכות וואס ער ברענגט בשם רבא. איז אמר רב זביד משמיה דרבא כללא דאבידתא, די כלל אין הלכות אבידה איז אזוי, כיוון דאמר ווי לו חסרון כיס, מייאש ליה מיניה. אקעי, ווי אזוי ווייס איך אויב איינער איז זיך מייאש געווען אדער נישט? ווען איינער קומט אריין אין בית מדרש אדער אויפן גאס און ער זאגט אך, דאס איז עס. יא, מינינג ער זאגט איך האב פארלוירן מיין דעם, דאס איז א אמירה פון ייאוש, דאס מיינט אז ער האט אויפגעגעבן אויף דעם, און ווי לו חסרון כיס, א שאד, כ'האב עס פארלוירן, כפרה, ווי מ'זאגט אויף עברית. איז נאך א הלכה, אמר רב זביד משמיה דרבא, הלכתא, כריכות ברשות הרבים הרי אלו שלו, בינטלעך אין רשות הרבים קען מען נעמען, ברשות היחיד, ברשות היחיד וועט זיך ווענדן. עגעין, פארוואס האלט רבא אז הרי אלו שלו? רבא רעדט ס'האט נישט קיין סימן, און וועגן דעם הרי אלו שלו, ס'האט נישט קיין סימן, און מקום איז דאך נישט קיין סימן רשות הרבים אויך נישט, ווייל מ'שטויסט זאכן ארום. ברשות היחיד, ס'האט דאך נישט קיין סימן, איז איז אזוי, אי דרך נפילה, אויב ס'איז דרך נפילה, אויב ס'זעהט אויס די בינטלעך ווי ס'איז אראפגעפאלן אין די זייט, קיינער האט עס נישט געהאט אראפגעלייגט בכוונה, איז דעמאלטס קענסטו עס נעמען, ווייל רבא האט דאך איינגעזעצט אז מ'רעדט דא אן א סימן, אי דרך הנחה, אבער אויב ס'זעהט אויס שיינערהייט אוועקגעלייגט אין א קארנער, איז דעמאלטס אתה נוטל ומכריז, פארוואס? ווייל די מקום וזה וזה בדבר שאין בו סימן, און דאס רעדט מען בדבר שאין בו סימן, רייט? אזוי וועגן אזוי האט איינגעזעצט די משנה, אבל דבר שיש בו סימן לא שנא ברשות הרבים ברשות היחיד, בין דרך נפילה בין דרך הנחה חייב להכריז, פארוואס? ווייל סימן העשוי לידרס איז א סימן, און ממילא אויב ס'האט א סימן איז נישט קיין פראבלעם, איז וועגן דעם בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד נוטל ומכריז און עגעין רבה דינגט זיך מיט דעם. און אויב עס האט נישט קיין סימן, זאגט ער אז אין רשות היחיד בדרך הנחה איז מכריז מקום און רבה דינגט זיך אויף דעם אויך. אבער על כל פנים אונז זאגן מיר נאך בשם רבא און אזוי די הלכה. מחרושת של דגים איז געשטאנען אין די משנה אז אז האסט אזעלכע אזעלכע שטריקן וואס פון פיש אזא ליין פון א שטריק מיט א באנטש פון פיש איז די הלכה איז מ'קען עס נעמען, פרעגט די גמרא אמאי ליהוי קשר סימן, זאל די קשר זיין א סימן, זאגט די גמרא בקטרי דציידי דכולי עלמא הכי מקטרי, מ'רעדט פון א קשר וואס די פישערמען מאכן, וואס דאס איז אן יוניווערסעל קשר, ס'איז נישט קיין סימן, פרעגט די גמרא וליהוי מנין סימן, זאגט די גמרא זאל די מנין כאטש זיין א סימן, וויפיל פיש איז עס געווען, ס'האט איינער געטראפן פון א פישערמען, אבער למעשה דאס האט געהאט א נאמבער וויפיל פיש, דאס זאל זיין א סימן, זאגט די גמרא במנינא דשווין, ס'איז געווען א דאזען, א דאזען איז אדער צען לאמיר זאגן איז א סטענדערד נאמבער, דאס איז נישט קיין סימן, אזוי פארקויפט מען נארמאל. בעא מיניה מרב ששת, מנין הוי סימן או לא הוי סימן, מנין, דאס וואס מען האט יעצט געפרעגט, מנין איז א סימן אדער נישט? איז אמר להו רב ששת תניתוה, ס'איז א אפענע משנה, מצא כלי כסף וכלי נחושת, אדער גיסטרין של אבר וכל כלי מתכות הרי זה לא יחזיר, עד שיתן אות, עד שיכוין משקלותיו. איינער וואס טרעפט כלי כסף, כלי זהב, אדער אדער געוויסע שטיקלעך פון אבר, אבר איז לעד, אדער עני מעטאל זאכן, כלים, איז לא יחזיר עד שיתן אדער א סימן אדער א וועיט. זאג וויפיל ס'האט געוואויגן. איז א וועיט איז בעצם נישט קיין סימן, רייט? א וועיט איז א רענדאם זאך. איז אבער אויב א וועיט איז א סימן, מיט דעם אז מ'זעט אז וועיט איז א סימן, איז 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 קוואנטיטי אויך א סימן. מינינג ס'איז די זעלבע איידיע. דו גייסט ברענגען די סימן, ס'איז א עקסטערנעל סימן, ס'איז נישט קיין סימן במהותו, ס'איז א סימן וואס איז בעצם גאנץ רענדאם, אבער ס'איז, מינינג ס'איז נישט עפעס, ס'איז נישט דיין אינפוט, ס'איז די זאך אליין. איז אויב וועיט איז א סימן, דעמאלט איז נישט קיין סימן נישט קיין וועיט נישט קיין נאמבער נישט קיין גארנישט. אויב ס'וועגט אויב ס'וועגט א פערפעקט פאונד לאמיר זאגן איז נישט קיין סימן. ווייל דאס איז דאס איז א סטענדערד זאך. איז דא פיין איז זאגט ער איז מידה ומשקל הוי סימן איז מידה און מנין נמי הוי סימן. מידה מעזשערמענט און מנין איז קוואנטיטי די אלע זאכן זענען אויך א סימן. פיין חתיכה של בשר שטייט אין די משנה אז חתיכה של בשר איז הרי אלו שלו. אמאי ליהוי משקלא סימן זאל די וועיט זיין א סימן. זאגט די גמרא במשקלא דשווין. מען רעדט פון א נארמאל א סטענדערד וועיט. א פונט צוויי דריי פיר פינף דאס איז א סטענדערד וועיט. ותיהוי חתיכה גופה סימן. זאל די קאט זיין א סימן. מיענינג ווי איז די שטיקל פלייש פון? או דדווקא או דאטמא. אויב קומט עס פון די דווקא. די דווקא איז די האלז אדער רש"י קוק. רש"י זאגט א אנדערע זאך, רש"י זאגט פלאנקען, אדער זאגסט אז ס'איז געווען פלאנקען, אדער די אטמע, אדער זאגסט פון די פיס, איז דאס, דאס זאל זיין א סימן, מי לא תניא, אונז האבן געלערנט מצא חתיכות דגים, איינער געטראפן שטיקלעך פיש, ודג נשוך און א געביסענע פיש, איז דעמאלטס חייב להכריז, דאס א, דאס איז א, דאס, דאס איז א סימן, יא, מיינען א שטיקל פיש, וואס איז די סימן? אדער, יעצט די סיפא איז נישט וויכטיג פאר אונז, אבער חבית של יין ושל שמן ושל תבואה ושל גרוגרות ושל זיתים, הרי אלו שלו, איך ווייס נישט מ'גייט היינט אנקומען דערצו די נעקסטע גמרא. פיין, איז די שטיקלעך פיש איז הרי אלו שלו, וואס איז די סימן? אבוויעסלי די שטיקלעך פיש איז די סימן ווייל איך זאג, ס'קומט פון די טעיל, ס'קומט פון די זייט, יענע זייט, יענע זייט, איך ווייס נישט וואס, ס'דא סימנים וואס מ'קען געבן אויף דעם. זאגט די גמרא, זעסטו פון דעם אז ס'איז א סימן, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן בדאיכא סימנא בפסקא, מ'רעדט נישט אז פון די טעיל, די טעיל, פלאנקען, קאפ, נעק, דאס איז נישט קיין סימן, דאס איז סטענדערד קאטס. וואס איז יא א סימן איז אז ס'איז געשניטן פאני, ווי אזוי למשל וואס שטייט דג נשוך, לאמיר זאגן עס איז געשניטן אויף א וועג ווי ס'זעט אויס ווי עס איז געביסן, איז אזא זאך אדער ס'איז טאקע געביסן, אזא זאך איז א סימן, ווייל ס'איז א געביסענע פיש, אדער ס'איז געשניטן אזוי ווי א ביס, איז כי הא דרבה בר רב הונא מחתיך ליה אתלתא קרנתא, רבה בר רב הונא פלעגט ווען ער פלעגט שיקן פון די בוטשער צו זיין ווייב פלייש, פלעגט ער בעטן די בוטשער צו ער קען עס אליין שניידן, אדער ער האט אים געהייסן עס שניידן אויף א טרייענגל, און ער האט עס געשיקט צו די ווייב, יעצט יענער געטראכט אקעי, א פאני מענטש האט ליב צו עסן טרייענגלס אזוי ווי די קינדער האבן ליב טרייענגלס, אבער אבער ער האט עס געטון ווייל ער האט געוואלט זיכער מאכן אז די גוי האט נישט דא פארטוישט, ער האט אים געגעבן, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר זיין ווייב יענע טאג פאר ער איז געגאנגען, ער האט פארשטייט זיך נישט געטון יעדע מאל די זעלבע זאך, דעמאלטס וואלט יענער געכאפט, אבער היינט האט ער געזאגט היינט גיי איך שיקן פלייש אין א טרייענגל, היינט גיי איך שיקן אין א סירקל, וואטעווער ס'איז געווען, יעדן טאג האט ער געשיקט די פלייש אויף א געוויסע שעיפ, און נאכדעם האט זיין ווייב געכאפט אז דאס איז די פלייש וואס די מאן האט געשיקט. על כל פנים זעסטו אבער אז דאס הייסט א סימן, איז איז אתלתא קרנתא, דרכא נמי דקתני דומיא דדג נשוך שמע מינה, אז דארף זיין אזוי ווי דג נשוך, דג נשוך איז א סימן, מיינט מען זאגט אז דגים וויאזוי איז א סימן, נישט די טעיל אדער די קאפ, טעיל אדער קאפ איז נישט קיין סימן, וועגן דעם חתיכת בשר איז נישט קיין סימן אויב איינער זאגט אקעי איך האב געטראפן פלייש האסט געטראפן פלאנקען, פלאנקען איז נישט קיין סימן, אויב דו זאגסט צוויי פונט פלאנקען איז ווידער נישט קיין סימן, אויב דו זאגסט צוויי פונט און טערטי סיקס אונסעס דאס איז א סימן, אבער צוויי פונט איז נישט קיין סימן. נאר וואס א סימן? עס קען פלאנקען אין די שעיפ פון א קיוקאמבער, נישט א קיוקאמבער, קיוקאמבער איז נישט קיין סימן, פון א טרייענגל אדער פון א טרעפעזויד, איז דאס איז אפשר א סימן. איז דאס, מיר גייען אביסל ווייטער? קוק נאך א משהו ווייטער, לאמיר זען, אמר מר, חבית של יין ושל שמן ושל תבואה ושל גרוגרות ושל זיתים, די אלע חביות, חבית, איינער טרעפט א פאס פון גרוגרות, פון אויסגעטריקענטע דעיטס, יא, איינער טרעפט אדער א פאס פון שמן, איז וואס די הלכה הרי אלו שלו, ס'איז א סטענדערד פאס, וואס טוסטו מיט, וואס זאגסטו, ס'איז נישט ס'האט נישט קיין סימן. פרעגט די גמרא והתנן כדי יין וכדי שמן חייב להכריז, די נעקסטע משנה גייט שטיין אז איינער טרעפט כדי יין און כדי שמן דארף ער יא מכריז זיין, איז מאך אפ, כדי יין כדי שמן איז א סימן אדער ס'נישט קיין סימן. אמר רבי זירא אמר רב, מתניתין ברשום, אז מ'רעדט דא אז מ'פלעגט עס עפענען און צומאכן, האבן זיי געדארפט רושם זיין, מ'האט עס צוגעמאכט מיט מיט א סיעל, און מיט מיט פעך וואטעווער ס'איז געווען, און דאס די די רשימה איז א סימן. זאגט די גמרא בכלל דברייתא בפתיח, איז די ברייתא וואס זאגט הרי אז אז כדי יין וכדי שמן חייב להכריז, רעדט, איים סארי, די ברייתא וואס זאגט אז הרי אלו שלו רעדט פון פתוח, ס'איז נישט קיין שאלה בכלל פתוח, איינער וואס לויפט א אפענע פאס פון וויין און מען טרעפט עס, איז דאס פול מיט באגס, ס'איז דיסגאסטינג, כ'מיין דאס איז נישט אבידה מדעת ס'איז הפקר, עס קומט נישט אריין בכלל נכס אבידה מציאה, אי פתוח אבידה מדעת הוא, אמר רבי יהושע ניין, אמר רבי הושעיא במצף, ס'האט א דעקל, ס'איז נאר נישט סיעלד, מיינט נישט דא קיין סימן, ווייל די סימן איז פון די שמיראכץ וואס מ'לייגט אן טאפ, אבער אויב ס'איז נאר דא א דעקל אן די שמיראכץ, איז דאס קענסטו נעמען ווייל ס'האט נישט קיין סימן. אביי אמר, ניין. אפילו תימא אידי ואידי ברשום, ביידע קענען זיין אז ס'האט א רשימה פון אז מ'האט עס דא צו געעפנט און צוגעמאכט, ולא קשיא, כאן קודם שנפתחו אוצרות כאן לאחר שנפתחו אוצרות, ס'ווענדט זיך ווען מ'רעדט דא, אויב מ'רעדט דא אז די אוצרות ס'איז שוין אין סיזען, מ'רעדט דא די חילוק צו ס'איז די פאר די סיזען אדער שוין אין מיד סיזען, פאר די סיזען איז מענטשן עפענען נישט און מאכן נישט צו, וועגן דעם איז די רשימה איז א סימן דעמאלטס, ווייל ס'איז נישט דא אזויפיל פעסער וואס דרייען זיך מיט א רשימה, ווייל די רשימה, די רשימה איז נאר, מ'עפנט עס צו טעסטן, אדער צו צו פארקויפן, איז די עפענסט עס מאכסט עס צו דארפסטו דארפסטו עס גוט דארפסטו גוט צומאכן. דאס פאר די סיזען הייבט זיך אן עפענט מען עס נישט, און ממילא איז נאכנישט דא קיין רשימות, אבער אויב אויב די סיזען אויב ס'איז מיד סיזען איז דעמאלטס יעדע צווייטע פאס האט א רשימה, איז דאס קענסטו שוין נישט ברענגען קיין ראיה, דאס איז נישט קיין סימן. כי הא דרב יעקב בר אבא אשכח חיבתא דחמרא לאחר שנפתחו אוצרות, און רבי יעקב בר אבא האט געטראפן א חבית פון וויין לאחר שנפתחו אוצרות, אתא לקמיה דאביי, אמר ליה, זיל שקול לנפשך, נעם עס געזונטערהייט צו דיך, ווייל ס'איז לאחר שנפתחו אוצרות איז די רשימה נישט קיין סימן, ס'איז גארנישט, נאדיר געזונטערהייט, ווייל ס'איז נישט קיין סימן. לאמיר זיך דא אפשטעלן.